sistemi var. Arkadaşlar Slenderman bakın tam şurada göründü. Tam. Bakın ağaçları da kesti. Evet arkadaşlar. Yürü kendini niye gösteriyorsun oğlum, ormanları göster. Arkadaşlar ondan Slenderman taşla kapladı orayı. Orada şey yaptı. Sonra o ağacı kesti. Sonra geldi o eve lan. Dün. Oğlum bak bazı şeyler oluyor. Oğlum bana da lan. Ayakkabıyı giyeyim hemen. Kaçalım Çimentepe'ye lan. Gelin biletimizi keselim, paralarımızı. Oğlum ne yapacağız? Slenderman her yere ışınlanıyor. Oğlum bir adam atıyor. Hadi. Bakın sanırım ta şuradan geldi. Slenderman bir adam atıyor, ışınlanıyor İzmir'de. Oğlum. Arkadaşlar Şu anda. hakikaten Şu an biz Yiğit abi Cavdar doğruyu söylüyor. Kariyer mi ormanı? Yemin ediyorum ki hakikaten gördüm. Kay. Yiğit abi şaka yapıyor olabilirsin ama belki Ercüment'i kaçıran gerçek Slenderman'dir. Söylemedi deme. Söylemedi. Evet oğlum ne yapalım ne? Bir adam atıyor, ışınlanıyor. Orada. En aşağıda lan. Siz göremiyor olabilirsiniz ama biz görüyoruz. Çünkü çok uzak. Ben bir eve kaçacağım abi. Sen de Burası zaten bizim köy arkadaşlar. Ben bir eve gidiyorum beyler, sakın gelmeyin. Allah çarpsın, Allah çarpsın. Yürüyün oğlum. Allah çarpsın aşağıda. Lan o neydi oğlum? Oğlum, beyaz kafa gördüm aşağıda. Slenderman. Allah çarpsın çok uzak. Arkadaşlar. Buraya kadar. Buradan burası. Slenderman. Buradan buraya gelmiş. Argümanti de buraya koymuş. Ondan böyle taşla. Koy. Ben size dedim. O neydi lan öyle? Dilimi unutuyordum ya. Söyleyeyim mi? Söyle ah. Sen o ağacın şeyini gördün mü ben? Kesmiş olabilir dedim. Allah çarpsın. Allah çarpsın. Oğlum kaç. Bir eve kaçın. Gel benim anneannemin evine. Oğlum gel bizim Kadife Kale'ye gidelim lan. Oraya ışınlanalım. Tam durduruyorum. Evet arkadaşlar gene geldik Kadife Kale'ye. Oğlum yürüyün lan, anneannemlerin evine. Oğlum o neydi lan? Yüzü bembeyazdı. Arkadaş gelsene bir. Harbi abi. Ayakkabıya bak. Korkudan bir tanesini giydim. Bir tanesini giymedim lan. Doğru söyle ayakkabına bak. Katil gördük, katil. Yok bir şey ya. Oğlum o neydi? O neydi anasını satayım lan. Gene gideceğim lan oraya. Ben Korkmuyorum. Slenderman kimden? Ama götümüze de bıçak batırdı mı göreceğiz kimi. anasını sikeceğim. Annesi varsa sikersin kardeş kesin. Size bir şey söyleyeyim. Gelin bak ağacı kesmiş oraya. Ben dedim size. Oğlum anneni bacını ne oldu lan öyle? Evet lan kırmızı krala bir de şu aşağıya hemen ışınlandılar buradan. Aşağıda beyaz kafa gördüm. Gelin lan kurtarın. Burada kalelerin çocukları işte. Belalı bir mahalledeyiz arkadaşlar. Söylemek gidemeyiz. Kocaeli köyünde. Kocaeli köyü değil oğlum burası. İzmir köyü. Geri zekalı. İzmir köyünde iplerden zor kurtulduk yani. Bana İpin namına koyayım ya. oralarda İbni Amına koyuyorum. Kocaeli ormanında yol muydu lan saklamışlar. Çöllen bura bildin. Keşke burada
Polis yeri burada olsaydı değil mi? Slenderman'i seviyorum. Geldi. Ağacı kesmiş ağacı. Orada şey yanlış. Ağacı kesmiş. Sonra. Taşları bozmayın lan. Mesela Bakın taşları bozmasın durdurum ha. üretine girmiş olabilir. Diyorlar dokunmayın. Hani. Lan geri dön geri dön. Hadi. Ben yapmıyorum siz de bozacaksınız. Salak. Sizin için yapmışım ben atınca. Sus hadi ya. Şimdi bunu da sikeceğim ya. Slenderman gelmiş. Ne? Siktirin gidin. Halo. Kalo. Siktir lan. Sanki sen yaptın. Slenderman yaptı oğlum. Arkadaşlar bakın Slenderman'in öldürdüğü kişiler Barış, Arda, Yusuf. Bakın Yıldız başarıyla öldürmüş bunları. Size bir Oğlum, şey siktir. söyleyeyim mi? Oğlum. Abi ambulans orada görüyor musunuz? Daha temin öldürdü. Bakın ambulans orada. Bakın. Oğlum bakın şuraya da bağladı. Buraya inebiliriz. Buraya bağladı. Ne? Oğlum Slenderman gördük lan yaratık. Ne? Boku yedik arkadaşlar. Şu küfürlü bu. Yemin ederim ki boku yedik. Kan bak. Oradan bak şuraya bağlamış. Akşam buradan gidince belki buradan çıkar. Siktir o da vardı değil mi? Belki adam buradan çıkar. Bence gidelim. Anneni bacını. Anneni bacını ne? Ne vardı ne? Bok var. Ben akşam biz buradan yürüyelim. Arkadaşlar ben videoyu kapatıyorum burada. Arkadaşlar bakın Demekonlar da buraya bağlamış şuraya. Evet bak. Ben bu bende kalsın. Gerçi onun yüzüne atacağım. Kesin atarsın. Oğlum arkadaşlar yürü. Sevgili Atatürk'ümüzün resmini bile oraya asmışlar heykelini. Bak biz buraya gidebiliriz. Oğlum arkadaşlar biz videoyu burada bitirelim istiyorsanız. Arkadaşlar bakın rüyamıza girebilir harbi. Arkadaşlar görüyor musunuz şurada Evet. siyah bir şey gözüküyor. Evet. Siz görmeyebilirsiniz. Oğlum siz görmediğiniz harbi. Arkadaşlar Slenderman'in ormanı işte. Şimdi arkadaşlar. Buradaki her ağaç Slenderman. Biraz daha ilerle. Bu ne? Burası ne Furkan? İlerleyemem abi ben. Slenderman önünüze çıkarsa görürsünüz. Arkadaşlar Slenderman'in ormanını bulduk size. Yani Slenderman'in ormanına gelen lanetli oluyormuş. Yiğit Alp Cavdar sana uyarı yani Yiğit abi. Söylemedi deme. Ormanına girdiniz Ercüment abiyle boku da yediniz. Evet bokun küfürünü yedi.